Damai ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima na mga ramuti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Jesus Kristus tuhatay. Amen. Oras ma dihita saluhut na. Damang dainang na hinaholongan ni Tuhata Jesus Kristus, songsoninang akayana konami na rap dohot keluarga di parminggota sa darion ima minggu keluarga di minggu parjolo dung Trinitatis. Las rohata buhi hita rap beribadah dohot dongan sabagasta dot sude akayana kota. Damang dainang turpuk jamita di mingguta sadarion ima natar surat di buku 2 Korin 4 ayat 5 rodi ayat 12. 2 Korin 4 ayat 5 rodi ayat 12 hujahama tuhita saluhutna. Aindada diri nami hujamitahon hami Kristus Jesusido pabua ibana Tuhan alay na posomuna dohami ala ni Jesus. Ay debata nama dokon marsinodang hati uroni sian hahulumoni ibana do patiurhon rohanami. Pabisar parbinotoan disangap ni debata na dibagasan bohi ni Kristusi. Alay dibagasan inganan na muramata pordo artanamion. Asa debata na punah hagugoon na sumurungi unang hami. Dinasaluhud do hami marhaporsuhon alaydang hapusohan. Tarsosak alaindada tarhapit. Natarlele do hami alaindatong pinasobbu. Pinatinggakon alaindatong anggobolong. Toktong do hupa usung-usung hami di daging nami hamamate ni Jesus. Asapatar di daging nami nang hangongolo ni Jesus. Ay toktong do hami akka na mangolu do pe di pasahat tu hamatean ala ni Jesusi. Asa gabe patar nang hangongolo ni Jesus di daging nami na olo matei. Asa na makorhon do hamatean di bagasan hami, alay hanguluan do anggo di bagasan hamu. Ido anggo sahat na. Damang dainang nahinaholongan, unang ma ngolutaon, otik-otik, marungut-ungut. Anday do? Boy do marungut-ungut alay otik-otik ma. Diato siya mo doy. Unang otik-otik marungut-ungut. Alay molotung pe ikon marungut-ungut otik-otik ma. Sahali sa bulan. Muluboy sahali sa taon. Unang ganup tiki ganup ari hola na marungut-ungut. Dahil do. Jadi alanya hita marungut-ungut. Ala memang dao do, seringado dao, natahirim, nadapot ta, siyan natahirim. Jauh dari ekspektasi. Sehingga kita kecewa dan kekecewaan itulah yang memicu hita laho marungut-ungut. Buasa hita marungut-ungut, ala sude natadapoti, tak ukur, hobar tu ukurata. Ima pikirata. Jadi molodang dapot, molodang tulus, akan dipikirata, akan dirohata, totu kekecewaan ma. Alai amanginang ikon boy do hita mabain ukuran ni debata na saut tungoluta. Molo tabain do ukuran di debata na saut tungoluta, totu olo hita diatur debata. Amin. Idotong ipolana. Ikon olo hita diatur. Molo dang olo hita diatur, totu lo molo mota. Molo ima bain sonang roha, ima taula. Molo dang sonang rohata, bah tapasobu.
dang ulo hita lau mangulaw ni. Na tapi ngua tanggung jawab tay. Ikon si ulahonot tay. Akamanginang turpuk taon ima surat na ginuriton ni si Paulus tuhuta Korin na di bagasan paru kilon bolon do ibana. Ala niya ala ditulak do pakobasyon na. Dang lumorohani halak Korinibe. Manang akka halak na adong di Korintus ibe akka pakobasyon na. Diri punasida do si Pauluson lau mamritahon barita na uli lau patuduhon hadirion na. Lau patuduhon hamaloon na habadiahon na. Memang molo ditiki halak Jahudi manang ditiki ugamo ha Jahudion si Paulusi songoni do ibana. Dia orang yang sangat ditakuti, disegani. Dia orang yang berpendidikan, orang yang sangat kaya. Taat do ibana di ha Jahudion nai. Iro makana dilele ibana jala di pamate halak Kristeni. Molo menurut ha Jahudion tikos do nani ulanai. Alai molo di ha Kristenon tung macai daodoi sian na pinangido ni debata ido ubahan ditakup Yesus ibana tikyu mardalan ibana di Damaskus manang di Damsik. Yesus menangkap dia dan memakai Paulus menjadi hambanya, menjadi hamba dulos. Jala ido na dirajumi si Paulus ido nakin didok di ayat 5 aindada diri nami hujami tahun hami Kristus Yesus ido paboa ibana Tuhan alai naposomuna dohami ala ni Yesus. Hamba. Paulus menyadari dia adalah hamba. Seorang hamba tidak berhak atas hidupnya. Dang boy lomo-lomona. Saguru tutuan na do. Ido molo didok halak, molo didok jolmai, dang lomorohana sida. Dang diri namin na hubaritahon. Dang gabe sumurut ibana. Dang gabe marungutungut ibana. Na denggan do hubain. Asa tu redo ngodumu. Dang wolo hamu. Daong. Dang marungutung. Dang murah-murah. Otik-otik marungutungut si Paulus so daong. Ala di pasat ibana do di bagasan holong nasian Yesus i. Holong nasian Tuhan i. Aindada diri namin na hujami tahun. Bukan aku yang kuberitakan, bukan diri kami yang kami beritakan, tetapi Yesus Kristus sang juru selamat. Damang dainang molo adong aka prestasi, aka pencapaian na tadapot, na taula buhado. Song si Paulus odo hita, dapot tu pehi, dang ala ni kukukui. Boy peau saat dison dang ala ni malukon. Boy dah hitam madok sama ni. Manang balik sa do. Anggo so maloaw. Anggo so gudang pengalamaku. Anggo so ala niyaw. Dang boy jongjong huriyaw. Dang boy ho berhasil ho. Dang boy ho karejo saat sonari. Dang boy so ngonon keadaan. Di sini kita mau belajar. Pencapaian kita, keberhasilan kita, ikon tarajumi do, ala di paloas debatado hita, ala dipakai debatado hita, lahu mangulahon saluhut nai. Ala ni ido damang do tamu dainang, takas do turpuk jami taon, paingoton hita asa unang paburnang-burnang diri, asa unang pati bohod diri hita, alai dang namar lapatan, gabe rendah diri hita. Rendah hati baik, tetapi rendah diri jangan. Mulu halak batak di dok kan, met pe si hapor, di jujung do baringin na. Si hapor itu belalang. Kita ingat kisah sebelum bangsa Israel masuk ke tanah Kanaan namanginang. Sebelum mereka masuk, Musa menyuruh beberapa pengintai untuk melihat ke Kanaan, ke daerah itu. Setelah mereka melihat memata-matai, mereka pulang menemui Musa. Didok nasida do tu si Musa tiki.
opak Musa 14 ayat 7 rodiwalu didok songono nate. Ninna huhut madok sadok luhutan nihala Israel. Ia tano naung bukan di 4 Musa 13 ayat 33 itu tadi jawabannya. Huidahami huhut disi halak ulu balang nabolon situtu. Aka anak ni si enak pinopar ni ulu balang. Hira si hapor do anggo hami di rohanami. Lau songoninang di rohanasida. Para pengintai ini merasa mereka sangat kecil dibandingkan orang-orang yang ada di Kanaan pada waktu itu. Dungi didok si Yosua mengalusinasida di opak Musa 14 ayat 7 rodiwalu. Nina huhut madok sadok luhutan nihalak Israel. Ia tano nang huliati hami laho makahapi tano nadenggan sahali doi. Molo lomo rohani Jahoba midahita. Saina tolhas dohita togi hononna tutanoi. Jala basa-basa hononna doi tuhita. Tano habaoran ni susu dohot situak ni loba doi. Kita boleh rendah hati, tetapi rendah diri jangan. Karena apa amanginang? Karena Tuhan memilih kita. Tuhan memakai kita menjadi hambanya, melakukan apa yang dikehendaki oleh Allah seturut dengan kehendaknya. Molo nunga dipakai debatahi tadatung pasobona. Kita tidak akan dibiarkan sendiri. Kita tidak akan dibiarkan kesusahan. Tetapi di bagasan pangaramotion, di pandonganion ni debata, margogo dohita, lau mangulahon akka ulauta. Luar biasa do edeni ama festivalia ke. Ay gudang laki kamu markor ay pigahan na matinggalon. Itu dia debanay. Na bergabung do keluarga do. Anggiak mate. Jago soranaya ke. Selam tudenggan nama nundung di festival tanggal 22 ti amangin akamangate. Alai edde munai nakin tetap bersinar memberitakan kebenaran. Kan itu? Godang do abatan, godang do tantangan di tiki latihan namu, tentu godang. Alai boy do hamu mangulahoni, membagi waktu, mengatur waktu sedemikian supaya bisa latihan dengan maksimal. Godang do tantangan di ngolut tahun, godang. Godang do halangan lo mangabati hita lo mangula akau lauta, godang. Kalau kita merasa kecil seperti si Hapor, seperti belalang, maka kita tidak akan berani. Maka kita tidak akan merasa mampu. Tetapi apa dikatakan Joshua? Jika Tuhan berkenan, molo lomo rohani debata di paloas do. Jadi hamu pe akamang molo lomo rohani debata monang hamu, monang do hamu. Amin. Ai koni dotong. Unang anon molodang monang muruk-muruk hamu tu guru dah. Guru betong, tangan ne kosongonod do. Tapi songonod dibaen, kan? Unang jangan menyalahkan, tapi persiapkan parade doh denggan, tampilkan yang terbaik ya. Kalau Tuhan berkenan, Tuhan berkenan kepada kita manginang. Idona dirajuman si Paulus. Dipakai debata do ibana lau pasahaton hinauli ni basan di debata marhite-hite hatana. Tuhan memakai Paulus untuk memberitakan Injil. Walaupun Paulus menyadari dirinya sangat kecil di hadapan Tuhan. Saya katakan tadi di kejauhiannya Paulus itu hebat sekali, luar biasa. Tapi dia diubah Tuhan 180 derajat menjadi orang yang hebat di hadapan Tuhan. Menjadi teladan iman sampai hari ini. Nah dong dupe. Seperti Paulus, luar biasa kuatnya, teguhnya imannya di dalam memberitakan firman. Belum ada seorang Paulus berikutnya yang tetap di dalam kerendahan hati,
Sekalipun sudah banyak pencapaian, sudah banyak prestasi yang dia kerjakan di dalam pelayanannya. Di ayat 7 nakin amanginang takas do dirajumi si Paulus do. Dia itu bukan siapa-siapa. Alai di bagasan inganan namura matapor do artanamion. Asa debata napuna hagogoon na sumurungi unang hami. Dalam bahasa Indonesia, tetapi harta ini kami punyai dalam bejana tanah liat, supaya nyata bahwa kekuatan yang melimpah-limpah itu berasal dari Allah, bukan dari diri kami. Lihat. Paulus menyamakan dirinya seperti bejana tanah liat. Namura matapor yang rapuh, tersentuh apa saja pecah. Tapi lihatlah, di dalam bejana tanah liat itulah Tuhan meletakkan, Tuhan menempatkan berkat-berkat yang besar. Hamuliau ni debata dipeakon do tu si Paulusi, dipake do ibana. Songoni do nang hita manginang. Akana porsea ikon raju mamuna do dipake debata do hita. Gabe inganan haluaon, inganan kehidupan na pinasahat debata tu hita jala pakeo ni debata do hita gabe habaoran ni pasu-pasui. Ido manginang. Godang doha mauloni godang. Ido makana di do ibana namura matapor yang mudah hancur, yang mudah remuk. Dia tahu dirinya itu tidak berarti di hadapan Tuhan, tetapi dia bersyukur Tuhan memakai dia. Manginang nabuhi si putih hatta marhite-hite turpukon. Ra dangadong hita na sempurna. Pasti tidak ada yang sempurna. Sehebat-hebatnya seseorang, dia punya titik kelemahan. Gabi mohop dualan nilang pobah. Budi pamateon, itu nakin nahudok. Dan dia tusi si Jonathan. Budi pamateon namang. Gabedang margogo asay alani lampu naguguhi anong okay. Masih kelihatan kan namangina? Masih kelihatan. Iya. Oke, mulai ate ma. Ado si putih hota marite hite turpuk jami tata sadaryo namanginang. Dalam segala keberadaan kita, dalam segala kondisi kita, kita adalah orang-orang yang telah ditebus Yesus Kristus untuk menjadi alat Tuhan, untuk memberitakan firman-Nya. Dalam segala pencapaian, dalam segala berkat yang sudah kita dapatkan di dalam kehidupan, kita harus tetap seperti Paulus, seperti bejana tanah liat, namura matapor yang rapuh, tetapi Tuhan memberikan kekuatan. Kan idonakin turpuk jamitata ya kamanginang. Dihilalay bana doha mauloni. Di ayat 8 nakin didok. Dinasaluhut dohami marhapor suhon alay dang hapusohan. Tarsosak alay ndada tarhapit. Lihatlah. Dalam segala hal kami ditindas namun tidak terjepit. Kami habis akal namun tidak putus asa. Masalah itu ada, persoalan itu ada, tetapi di dalam kekuatan yang dari Tuhan, kemuliaan Allah yang ditempatkan kepada dirinya, kepada kita semua manginang, tidak membuat kita menjadi orang yang hilang arah. Natarlili dohami alay datung pinasobu, pinatinggakon alay datung anggo ambolong. Dalam segala hal kami ditindas namun tidak terjepit. Kami habis akal namun tidak putus asa. Ingat, dalam semua tekanan persoalan hidup demi persoalan yang terjadi dalam hidup kita, kita teladani apa yang dilakukan, yang dialami oleh Paulus. Tidak putus asa. Amin. Jangan putus asa manginang. Orang yang putus asa, dia tidak akan melihat mujizat kemuliaan Allah terjadi atas hidupnya. Kalau kita sudah berusaha melakukan yang baik, memberikan yang terbaik, tapi kita belum mendapatkan balasan yang baik,
dari orang-orang, dari tempat yang kita harapkan. Jangan putus asa, tetap lakukan, karena ada saatnya engkau akan mendapatkan kebaikan dari tempat yang berbeda. Itu harus kita yakini. Kalau kita putus asa, kita tidak akan melihat mujizat Allah terjadi dalam hidup kita. Allah niya manginang talugahom masolo ni ngolutam. Unang mandele hita, unang tahutan hita. Jangan putus asa, tapi teruslah mendayung dengan pertolongan Tuhan. Terus berjalan sekalipun ombak badai itu begitu kencang. Teruslah melaju bersama-sama dengan Tuhan. Para rasul saja yang sudah begitu dekat, yang sudah begitu teguh memegang Kristus dalam hidupnya, pun mengalami penderitaan. Apalagi kita, siapalah aku ini, siapalah kita ini. Saya berkali-kali menyampaikan dalam khotbah saya, selama kita masih hidup, penderitaan itu tidak akan pernah berhenti. Mau sebanyak apapun umur kita, mau setinggi apapun jabatan kita, mau sebanyak apapun pengalaman hidup kita, persoalan itu pasti ada. Ido tadana mangolo manginang. Alani ikor rajumata do. Kita adalah bejana tanah liat yang membiarkan Tuhan membentuk kita melewati persoalan-persoalan hidup kita sampai kita menjadi bejana yang indah, yang pantas untuk dipersembahkan demi kemuliaan Allah. Ido manginang. Alani iya manginang tapature mangoluta. Maul. Alay tadalani ma. Jala tabaritahon may di sudegul mit ningoluta. Tapatuduhon ma naung tatadda Jesusi dingoluta. Naung tajalo haluaw ni. Tabaritahon may dingoluta si ganupari. Dang tiki holan marjamita dilanggatanon au mamaritahoni. Alay ikon do hubaritahon haburcion di debata. Di sudegul mit ningoluku. Moloro aka parukilon. Dang marungutungu tau. Moloro aka hamaulon dang madeleaw. Edo barita nauli iya manginang. Kita dipakai Tuhan untuk memberitakan kabar baik, untuk memberitakan firman Tuhan di dalam kehidupan kita. Setiap hari di rumah tangga, amanginang torus mahamu marbarita nauli. Nah tapi borat parukilon muna di parkarejoan. Borat parnguluan munas di parnguluan si ganupari di rumah tangga. Alemar barita nauli mas suami istri, orang tua kepada anak melalui kehidupan. Orang songon si tua naditan. Iko jolo minum tuak. Asa barani marageda. Amekel si tua nih. Kisah nyata doi. Dang barani iko jolo minum. Asa barani marjamita. Anggo tikos manandang jamita nai aholan Tuhan manamboto saida. Anggo iwa dang marani mangumi. Marede, mamuji Tuhan ngolut tahun ede puji-pujian tu de batado. Unang asal tamarede hita. Songonon didok Tuhata Yesus. Potamu doi. Ila po membuka buku namet meti. Ali ende na ende puji-pujian. Dang songonia manginang. Ijabu ipalpali na tanah. Pak. Dang ilog paho ikan na dabuy. Holag gulamo. Dang ibireko. Nga songon na karing-karing kuliton nina. Habe so hele na hepeng. Habe marjamita amatay. Ikon para si roha dohida. Anggoy horas ma. Ikon mutul jamitat tay. Itu amanginang. Enggak mudah ternyata memberitakan menjadi bejana tanah liat yang mau dipakai Allah untuk meletakkan kemuliaannya dan kita menjadi saluran kemuliaan Allah di tengah-tengah kehidupan kita. Itu tidak mudah. Jangan kita merasa lebih rohani, jangan kita merasa lebih badia dari orang lain, tapi tetaplah merasa dirimu adalah hamba dulos yang akan dipakai Tuhan seturut dengan kehendaknya. Molo maul, borat,
ikon adong do pos ni roha, ikon adong do pakirimon, dang palowason ni debata hita. Ido kan? Ido topik mingguta sadarion. Debatado na puna hagugoon. Molo debata na puna hagugoon, hita na posona, totu dilehod do hagugoon itu hita. Amin? Ya, manginang ya. Jadi marbarita na ulima hita terus dingoluta. Si ganup ari. Tu yana kota unang tasuru halaki martangiang majaha Alkitab manang Bibel HP hita dakya tajaha. Jangan main HP kau terus nak, jangan main game kau terus. HP omak na pedo bapak na holan na marwe ado molo makatai. Iso do bapak na iso no mak na maniup HP masing-masing. Tang makatai na sida. Makanya sering kita canda-candain kalau lihat sintua duduk bersama pegang HP. Duh, ngomong aja langsung, kenapa WA-WA-an kan gitu. Karena kita sibuk dengan dunia kita. Kita lupa ada orang-orang terdekat yang merindukan sapaan kita. Marbarita nauli, anak-anak ya yang hadir pada saat ini, tunjukkanlah kalau kamu itu anak-anak yang baik, yang dipakai Tuhan untuk memberitakan kabar baik. Jadi kalau di rumah jangan gampang-gampang nangis, dikit-dikit nangis, dikit-dikit ngambek, nggak dikasih apa yang dia minta marah. Jangan ya. Kalau belum dikasih doakan mama papanya, Tuhan, doakan mamaku papaku banyak duitnya. Nanti kalau udah banyak duitnya aku dikasih. Doakan. Jangan kalau belum dikasih marah. Pasti dikasih. Tapi tunjukkan kalau kamu anak yang baik, kamu anak yang manis, anak kesayangan Tuhan Yesus. Nggak boleh bohong. Kalau minta uang, mintalah yang sesuai dengan kebutuhannya. Ya, anak-anak sekolah minggu mana ini anak sekolah minggu? Mana anak sekolah minggu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Oh ada 50 lebih banyak. Ya, anak sekolah minggu. Nah apalagi anak sekolah minggu supaya menyenangkan hati orang tua. Kalau disuruh makan harus makan. Ya kan? Gak boleh malas makan. Makan sayur supaya apa? Matanya sehat. Gak kayak Inang pakai kacamata. Ya kan? Nah kalau matanya sehat bisa melihat tanpa kacamata. Jadi kecantikannya tidak tertutup oleh kacamatanya, kegantengannya nggak tertutup dengan kacamatanya ya. Kalau disuruh mandi apalagi, ini anak-anak paling susah mandi. Kalau disuruh mandi, mau mandi nggak? Enggak. Nah kalau malas mandi nanti badannya bau. Terus ada jamur, gatal-gatal, malam gak bisa tidur, garuk-garuk terus. Mamanya repot bikin pupur bedak. Jadi gak tidur semalaman ya. Jadi memang harus menunjukkan kebaikan. Ya anak sekolah minggu ya. Kalau disuruh belajar HP-nya diletakin atau tetap dipegang? Iya kan? Nanti bilang sama papa, Pak, letakin HP-nya, nggak boleh kita pegang HP hari ini. Ya, jadi Amang Inang juga, kalau anak-anak disuruh tidak pegang HP, kita harus berani juga meletakkan HP kita. Itu pembelajaran yang sesungguhnya. Anggo holan pamangatodo, maul doyatusan nasida, ikon doh dohita mangula hosa. Jadi anak-anak harus rajin belajar ya. Siapa yang mau jadi dokter? Oh ada 5. Siapa yang mau jadi polisi? Ada juga. Yang mau jadi tentara? Yang mau jadi pendeta? Puji Tuhan ada di atas. Ya. Oh di depan juga ada. Ini Ben jadi pendeta ya Ben? Iya nanti minta buku Inang kalau kamu udah sekolah pendeta. Inang kasih nanti bukunya ya. Oke ya Mang Inang ya. Jadi kita marbarita nauli di dalam kehidupan kita setiap hari. Kalau kita mau anak-anak kita terus bertumbuh di dalam iman yang sungguh-sungguh kepada Allah, tapatuduhon may siyan parngolota. Unang olo behamu parwarwahon padita. Ate, ijolo nila dana unang
So tung soolo halaki mabege jamitan ni padita. Kata papa, pendeta itu nasongonondo, nena kan gak bedang ulo halaki dangi. Unang ulo hamu pauro arwahon dongam muna jolma. Gabi maniru manon halaki gabe halak na ulo paro arwahon dongan na jolma. Marilah kita mau dipakai Tuhan namanginang. Dipakai Tuhan seturut dengan kehendaknya, menjadi hamba Allah yang setia. Molotung pe maul pos marohata dilehon Tuhanido hagogoon dihita. Kekuatan kita adalah dari Allah. Kekuatan dari Allah itulah yang memampukan kita bergerak terus untuk memberitakan firman. Sekalipun tantangan banyak kita hadapi, tapi percayalah di dalam tantangan itu ada kekuatan karena Tuhan baik kepada kita. Margogo mahatani dibata, margogo ihon hita, jala mamasu-masu hita saluhutna. Amin. Mulia tema diho Tuhan dihatam na margogo ihon hami. Pakeon mudo hami Tuhan gabe parbarita nauli. Molotung pe maol huula hami dang paloason mo hami alay pargogoan mo do hami alasian hodo hagogooni. Tuhan songon bejana tanaliat do hami namura matapor yang sangat rapuh alay olo doho pauliulihon hami mamake hami lau mamaritahon baritami urupi pargogoy hami Tuhan. Asa tutu mahami parbarita nauli di tonga-tonga ni ngolo nami. Tarlumobi ma di tonga-tonga ni keluarga nami. Tuhan, unang paloas hami mangulahon akan nahinalomohon ni rohan nami. Alay lomo ni rohamma na saut jalahu ulahon hami di sude parnguluan nami. Pasu-pasu maruas ni huriamon nagudang akka parukilon na. Natongon di bagasan parsahiton, natongon di buan-buan di parnguluan na Tuhan. Tuhan pargugoy maruasmon, molotung pegok aka parukilon na sida. Napakyon mo do sa luhod nai, lau patuduhon habal gaon mo, lau patuduhon huasom di ngulo na sida. Jala moloboy na sida, mga dopi sa luhod na aka parsuryoni, mga dopi sa luhod na aka parukiloni. Jala tetap setia, boy ma idaw nasida, hamuliaon, halongangan na pinatupam di nguluna. Pasu-pasu maale Tuhan, sude akar ruas ni huriam na soboy rak marpungu dohot hami di bagasan sadarion. Manang di dia penasida, manang aha penanyula, paingot nasida toktong. Hinarikot ni parsaoran di tonga-tonga ni huriam. Asa rap hami mamujiho, rap hami martangiang mengido asin ni roham. Aliamang pardenggan basa martangiang hami itu sudah program pelayanan anak sepatu paon ni huriam di bagasan sa mingguon doh di bagasan sa tao bolonon. Homa Tuhan na patuluson sudah aka pelayanan na pinatupan ni huriam. Pelayanan koinonia marturia doh diakonia. Urupi jala pargogoy sa luhut pangula na gotiki. Parhalado partohonan rap dohot aka ruas ni huriam. Asa marsada ni roha hami Tuhan, laho mangulahon akap ako basyonon, bahin sangap di gawar mo na badiay. Suang-songonin ang aka program pelayanan na pinatupan ni panitia, oy kumene inklusif. Di bagasan sa taonon, homa Tuhan, na mangukap sude ruas ni huriam, na mangukap rohana, laho dohot manangyakon, dohot mangurupi, asaboy mardalan sude aka program na naing sipatupaon di tahun oy kumane inklusipon. Tuhan, marningo dohami tu aka ruas ni huriam na di bagasan las ni roha ala ni ulang tahun nasida. Niliokodo umur na gajang tu amanami inanami nang akayanakon namin namur lang tahun kelahiran. Suang-suang ni nang ulang tahun pardongan saripeon. Homa Tuhan na mangalehon gajang ni umur hay pason doh taguguon. Asa toktong nasida margogo marlas ni roha lao mamujiho. Song-song ninang hami martangiang tusude akar ruas ni huriam na di bagasan parsahiton, di bagasan parukilon. Homa Tuhan na mangalehon haguguon.
na mga lehon haipason tu amanami inanami suang-suanganin ang akaruas ni Huriam na tongon di bagasan parsahiton. Ima Marisi Rosalita Hutagalong, Alec Rajoki Emmanuel Opusunggo, Anaya Briel Sitorus, Carlos Marusaha Aritonang, Nyonya Simanchuntak Roida Napitupulo, Stephen Williams Simanchuntak, Ronauli Hutahayan, Ono Somasi Lase, Serene Meiria Napitupulo, Inge Pamelia Christine Tamba, Boyle Anggara Simanukalit, Delpi Tampubulon, Jusri Subrisno Manalo, Elsaday Esther Silaban, Rab dohot akaruas ni Huriam na sobuy huguari hamiganup marsadasada na adong diwiksada rodi tulupulupitu dohot jayanti. Tuhan mangido hami asin ni Roham, apehom matangam na labohi madao ni pamatang ni Ruasmi, asa sumuang haguguon na, martabataba hay pason na. Posdorohan nami Tuhan, dang paluason mo, dang pasobom mo akaruasmi, di bagasan hapursuhon na sida. Martangiang dohami Tuhan tu keluarga na tongon di bagasan habot ni Roha, na dialap ho keluarga, ama siento nga bagas na sida, ima keluarga ni amang Bonar Hendrik Tampubolon, inang Boru Silaban, Tuhan asiroham, pargogoy ma inang namyon, rap dohot sude akapoparan na. Unang paloas madele na sida. Song-song nilang naposom, nanialap mo di arena salpo. Ima situa Jackson Tambunan. Tung macedog-dog do pakilalan nami Tuhan, ala dialap ho dongan pakobasyon namion. Mdugdukan do pe rohani aka keluarga. Ina nahinabaluhon na sida. Ima inang Flora Borusianipar. Tuhan homa na margugoyhon ina namion rab dohot akayanakon na. Leho man na sida apul-hapul na siyan hoy. Asa hatop tarapul rohan na sida. Boy na sida muse manguduti aka ari-ari aka ulaon na di bagasan haguguon dohot las ni roha na siyan hoy. Moliate madito ho Tuhan, upasata kami masaluhut na ngulo nami. Saluhut na pakirimon nami. Patulus may di bagasan asin ni Roham, manang aha pinahupaido hami. Mulolomo Roham, saud hoy. Alani Tuhan, upasat hami ma tuho sa luhut na saut ma lomo ni Roham. Jalo ma Tuhan tangiang pangidoan nami, na upasahat hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Damang dainang nahinaholongan tapasahat ma peleata, ima pelean keluarga na tapasahat di bagasan amplop, dohot pelean 2, tapasahat matujolo, huhut mahita mangedehon buku ND 250 Ingat
kon ma peleata martangyang mahita. Ale debata ama namin na di banua gijang. Horo haroroan ni saluhut si leon-leon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masian nan lehon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na hutchus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasea kami pelianon. Pati bulhon na rajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni silon lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliama namin na di banua gijang say pinarbadia maguarmo. Say Roma harajaon mo. Say saud malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadaryon hanguluan siya pari. Se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tu todim. bagaikan